It is entirely within their power, Kurt, to crank out a performance to win it again here. Strictly in the hands of those kids.
Star of Indiana, last year's national champs. They rank number 2 right now. Performing their 2012 program For the Common Good, Drum Corps International is proud to present Carolina Crown.
7, the sailboat. 1,009. It could get 100. 4, it is 50. It could get the railroad for these workers. All these are the days, my friends. Will it get 3 for the sailboat? And 7 could get 1. It is. It could get the railroad for these workers, and it could get what it was. It could Frankie. It could be Frankie. It could be very Frankie and clean. It could be a balloon, Frankie. All these are the days, my friend. And these are the days. Performing their 2013 program, E equals MC squared. Drum Corps International is proud to present Carolina Crowd.
The day with its cares and perplexities is ending, and the night is now upon us. We have need of a soothing story, a familiar story, a story that is so very, very old and yet so new. It is the old, old story of love. Two lovers sat on a park bench with their bodies touching each other, holding hands in the moonlight. There was silence between them. So profound was their love for each other, they needed no words to express it. Finally, she spoke. "Do you love me, John?" she asked. "You know I love you, darling," he replied. "You are the light of my life, my sun, moon, and stars. Without you, I have no reason for being." Once more, she spoke. "How much do you love me, John?" she asked. He answered, "My love for you has no limits, no bounds. Everything must have an ending, except my love for you." Impossible, you say?
Ladies and gentlemen, under the direction of Jim Coates, Carolina crowd.
Get the one for the money, the two for the show. The three go round is good, let's go and walk you. Step on my blue suede shoe. But you can do anything but hold the mind of blue suede shoe. You can burn my house, steal my car, do my liquor from an Uja. To do anything we intend to do, but then the bomb wants to stop you. Step on my blue suede shoe. But you can do anything say oh my blue say you สวัสดีครับอาจารย์อ้นครับแล้วก็สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีตะไบได้ยินพี่เนาะได้ยินชัดเจนเลยครับโอ้ดีมากครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มาพบกันอาทิตย์ละ3 ครั้งนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นั่นก็คือวันจันทร์เป็นวันหยุดด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงอยู่บ้านคงจะปลอดภัยนะครับพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเพราะว่าวันนี้เรามากันดึกนิดนึงครับเพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าแขกของเราวันนี้เนี่ยไม่คือไม่ได้อยู่อเมริกาปกติแต่ว่าจะอยู่ที่เขาเรียกฮอนโนลูลูป่ะผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นฮาวายอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เวลาต่างกันมาก17 ชั่วโมงสบาย17 ชั่วโมงใช่เราพอเราจะ5 ทุ่มเนี่ยเขาเพิ่งจะ6 โมงเช้าแล้วก็ต้องขอบคุณแขกของเราวันนี้มากๆซึ่งอุตส่าห์ตื่นมา6 โมงเช้าแล้วเราก็ไลฟ์ผมว่าไลฟ์เนี่ยพยายามแบบว่านั่งดูเลยเพราะว่าจริงแล้ววิทยากรที่มาวันนี้มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของดรัมคอร์จริงๆอันเนื่องมาจากว่าอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงที่มีความเปลี่ยนแปลงของวงหนึ่งที่มีมาตรฐานในระดับหนึ่งนะแต่ว่าก็สามารถนำวงไปสู่ระดับแบบท็อป 3 ท็อป 2 ได้ในช่วงที่ท่านอยู่นะครับท่านผู้นี้ก็คือรอนฮาร์ดินนะครับซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับผมก็ไม่เคยคุยกับเขาโดยตรงคุยแต่ทางเรียกว่าอินบ็อกซ์นะครับโดยปกติก็จะคุยกันทางอินบ็อกซ์แล้วก็ต้องขอบคุณคุณโกศินทร์สืบประสิทธิ์วงศ์นะครับที่ช่วยแนะนำวันนี้นะครับแนะนำแขกวันนี้ซึ่งมีความสำคัญมากๆซึ่งจริงๆตั้งใจว่าจะพาท่านผู้ชมมานั่งคุยกับบุคคลที่มีความสำคัญของ Carolina Crowds ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นดีไซน์นะครับเป็น Visual Design ที่เป็น Head Caption นะครับเป็น Lead นะครับต่อไปครับก็วันนี้เดี๋ยวเราอาจจะตัดบทเรื่องเพลงนิดนึงเดี๋ยวตอนท้ายจะลงท้ายอีกทีนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวแขกเราจะรอนานแล้วก็เข้าใจว่าระหว่างที่เราคุยกันเดี๋ยวก็จะมีอาจารย์จุ้นนะครับอาจจะมีอาจารย์โกศินทร์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีพี่หัวเล็กยังไม่แน่ใจว่าพี่หัวเล็กจะเข้ามาหรือเปล่านะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับน่าจะได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับก็จะขออนุญาตเชิญคุณรอนฮาร์ดินนะครับเป็นดีไซเนอร์คนสำคัญนะครับของวงThe Carolina Crowds นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Greeting to you sir Hello good morning Ron good morning yeah really nice to hear you because of we are talked together in book inbox Facebook and I never heard your sound but I know a lot of your story because of I saw you came to Bangkok and came to I'm not sure for judging for WGI Thailand in Srisaket or Buriram I'm not sure I just really welcome you back again to Thailand Thailand time right now we almost midnight right Yes. How are you? I'm doing great. Thank you. Thanks for having me. Yeah. First of all, I would like to introduce my partner, Mr. Byte. Mr. Byte. He will help me to interview you many things about the drum corps life, especially for your life, for judging, for many experience of you. Okay, I would like to translate a little bit in Thai สวัสดีนะครับทุกคนนะครับก็ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้คุณรอนก็มาอยู่ไลฟ์กับเราแล้วนะครับก็คุณรอนเนี่ยก็ปกตินะครับปกติเนี่ยคุณรอนเองก็จะเป็นบุคคลที่เรียกว่าอยู่ที่มิดเวสต์นะครับมีคือเกิดที่มิดเวสต์แล้วก็อยู่ที่มิดเวสต์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ท่านก็อาศัยอยู่ที่ฮาวายนะครับแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมระหว่างที่เรากำลัง introduce เรื่องนี้นะครับพอดีอาจารย์จุ้นเข้ามาพอดีอาจารย์จุ้นจะช่วยผมinterview นะครับคุณรอนอันเนื่องมาจากว่าผมจะต้องอยู่ backstage แล้วผมจะต้องคอยเปิด
หลายๆอย่างแล้วมันจะวุ่นมากนะครับโอเคครับขอเสียงต้อนรับให้กับคุณจุนนะครับ Hello Jun Hi. welcome you Jun thank you สวัสดีครับ and Hello Ron you know each other right Hello. nice to you meet know you each other never Have we Never. met before? what first time First time, yeah. first time okay really cool Jun he's work with Aimachi many years like great. to be like a drum major that time so long he's a very good teacher and also a lot of a good experience so he will help me to interview you because of I am a backstage and I will to control the many things about picture and about sound and many things yep okay for I would like you to welcome you to our page วงโย name วงโยโมไปเรื่อย it's about a gossip about marching band something like that is all around the world so I will bring you to the topic of the who are you because of many story of you it's very interesting about especially for when you are the part of the Colonial Crowd team from 2012 to 2018 that time is very important and Thai people want to know somebody can explain about Colonial Crowd from the golden age of I think I can say that the golden age of Colonial Crowd right Sure. is sure. that possible yeah so okay I would like to Mr. Jun to help me to interview too and the first is could you tell your story about how you joined a drum corps when you was young how you study and many story about you can you explain for us Yeah, I've been in drum corps for a little over 30 years. I started right out of high school when I graduated, and my first drum corps stop was with as a baritone player with a group called the Velvet Knights out of California. They're not around anymore, but it was a fun group to be a part of. They were kind of we kind of poked fun at DCI. We wore baseball hats and did fun shows. So I don't know if anybody remembers them from a long time ago, but it was a really fun group to be a part of. And then from there, I went on to march in the Star of Indiana Drum and Blue Corps in 1991 and 92. And that was a great place to be. Fabulous teachers and really got to learn how to teach drum corps and all about the design process. 1991, we won the world championship. And that was George Zingali, the drill rider. That was his last year before he passed away. So I get to be part of that show, which was amazing. And then in 1993, I taught for 1 year at Santa Clara Vanguard. And at that time, I was dating my now wife for 26 years. She was in the Blue Devils, and we had marched Velvet Knights together. So just for me going up and seeing her and hanging out, I got to meet some of the Blue Devils staff. And then in 1994, I started at Blue Devils and spent 8 years there. Todd Ryan, who taught me at Star, we started at Blue Devils at the same time in 1994. And then I spent 8 years there. And then while I was teaching high school in California, I was a band director at the time. And then we had a daughter, so I decided to move back to Nebraska, which is in the middle of the United States from California. And to raise my daughter around our family. And at that time, I got a job offer with Santa Clara Vanguard again to go back as the marching caption head. So I spent 6 years there, and then did 1 year at Blue Stars in 2007 with some friends. I got to teach with a mentor of mine at Star, and then went to Bluecoats for 4 years as their caption head in 2008 to 2018. Yeah. So that's my drum corps. Sorry. I need time for Mr. Jun to translate in Thai. So Ron, Yep. I'm gonna translate this for Thai Go ahead. people. โอเคก็น่าสนใจมากนะครับก็ประวัติของคุณรอนเนี่ยก็คือเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับ DCI เนี่ยเยอะมากก็คือ30 ปีมาแล้วเนี่ยก็เริ่มจากเล่นที่วงโยที่มัธยมก่อนนะครับก็เริ่มเล่นในตำแหน่งของบาริโทนแล้วก็เริ่มเล่นวงชื่อ Velvet Night จริงๆ Velvet Night นี่เป็นวงดังวงนึงที่มีความตลกนะใน DCI สมัยก่อนนะคือจะแบบเล่นล้อเลียนเป็น parody วงอื่นแล้วก็มีมาเล่น Star Indiana ช่วงปี 91-92 ถ้าใครเป็นแฟน DCI แบบโบราณก็จะรู้ว่า Star Indiana นี่เก่งมากๆในปี 91 นี่ได้แชมป์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาที่ SCV นะครับ
ก็เริ่มการสอนเนี่ยใน SCV ในปี1993เสร็จแล้วก็อาจารย์ของเขาเนี่ยคุณท็อดไลอันเนี่ยก็ชวนไปสอนที่บูเดวิลในปี94เสร็จแล้วเขาก็ได้มาเป็นแบรนด์ดีเรคเตอร์อยู่ในแถบแคลิฟอร์เนียนะครับเสร็จแล้วเขามีลูกสาวพอมีลูกสาวเนี่ยเขาก็เลยคิดแผนว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายกลับไปเนเบสกาก็ย้ายกลับไปที่นั่นแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เป็นสตาฟ SCV 6 ปีแล้วก็สอนบูสตาร์1 ปีแล้วก็สอนช่วงบูโค้ชช่วง2008ถึง2012ก็คือประวัติของคุณรอนฮาร์ดินเนี่ยก็คือแน่นมากเกี่ยวกับ DCI นะครับโอเคนะครับวันนี้ใครมีคำถามแล้วก็พิมพ์เข้ามานะครับโอเค Ron we can go ahead keep going Yeah, so also during that time, besides the drum corps stuff, I was a high school band teacher for 26 years in California and Nebraska. And I've also judged WGI indoor percussion for a little over 20 years. So kind of all different things in different seasons. And I also designed a bunch of marching band shows in the fall. And I'm lucky enough to be able to travel around the world and judge in different places like Thailand and Netherlands. โอเคครับผมก็คุณรอนเนี่ยหลังจากนั้นก็จากประสบการณ์ที่เขาสอนวงในโรงเรียนมัธยมถึง26 ปีเนี่ยก็คือมันจะมีเมืองเนเบสกาที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับก็สอนมาได้ตัดสิน WGI มาเกือบ20 ปีแล้วก็เขียนโชว์วงโยมากมายนะครับแล้วก็นี่คือประสบการณ์ของเขานะครับก็คือแน่นมากๆครับผมโอเค we can keep going Okay, what questions can I answer for you guys? Okay. Yes. Before we talk about Carolina crowds, I would like back to about the style of Indiana because of that time 91 and 92 is your big day, and especially it's my day also because of that time is the first video of drum corps is coming to Bangkok, and many students is watch Star of Indiana, watch many like a Phantom Regiment, watch Satakala Vanguard, and a lot story about drum corps and inspire a student and teacher to make more drum corps activity in Thailand. Could you tell about interesting story about the Star of Indiana time? Yeah, in 1991, that was a real special year, not only because it was our first championship, and like I said, it was George Zingali's last year riding drill. Myself and some friends and a few instructors, we did a interview for DCI about a year ago when they were doing some old fan favorites and things, and we talked about how the whole cross to cross with Star of Indiana came to be at the ending, which still kind of what are we 30 years later, and that's still people talk about that. ครับก็สำหรับ Star of Indiana เนี่ยเดี๋ยวผมมีคำถามจะคุยกับเขาด้วยพี่อ้น Yes, good. Yep, sure. ก็คือสำหรับ Star of Indiana เนี่ยในปี1991เนี่ยก็คือเขากับเพื่อนเขาเนี่ยก็คือเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนเขียนดีลแล้วก็อาจารย์เขาเป็นคนเขียนดีลแล้วก็เป็นปีสุดท้ายที่เขาเขียนที่ Star of Indiana คือปี91มันเป็นปีตำนานของ Star of Indiana เพราะว่าเขาได้แชมป์ครั้งแรกของ DCI พี่แล้วก็ไอ้ที่มันเจ๋งที่สุดก็คือของ Star of Indiana ที่เป็นแฟน favorite ก็คือแบบแฟนๆจำได้คือการเปลี่ยนรูปไม้กางเขนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งที่ในตอนจบ cross to cross เมื่อกี้ที่เขาพูดถึงครับพี่อันนี้เดี๋ยวผมถามก็ต่อพี่ Yes. Hi Ron. Okay. Hi, and we had Okay. I don't translate, but I'm a fan of Star of Indiana. So yesterday in CTN, I just did the music Roman Festival. Yeah. And in 1991, the cross to cross is everyone know that like is a like trademark of Star of Indiana in that time. The Roman image. The story about that, how that kind of came to be written, it was all luck. We actually had a different ending until about 3 weeks before DCI, and it wasn't exciting. George wasn't happy with it, and George was not in good health at the time. So we saw him a little bit, but not for long periods of time because he couldn't be out with us for very long. So we were in Boston. And it was 10 o'clock at night, and we had just finished our last run through, and George was not happy with the show. So he brought everybody in and said, all right, this isn't working. We just tried something else. I'm not happy with it. So
we're going to try something. And I need you just to trust me and stay with me, and we'll make this work. So George came onto the field. Do you need me to stop so you can translate? Is that too much? Yep sure Okay. โอเคจุนทันสเลยเลยครับ Okay to keep going or? Oh I think the ก็ signal สำหรับ โอเค ก็คือไอตอนจบที่เป็นมัดย่ำเขนพี่อ้นต้องไปนาทีสุดท้ายของโชว์เลย ครับ ฮัลโหลครับ โอเค โอเค ฮัลโหล มาแล้วครับ ได้ยินไหมพี่ โทษ yes มาแล้วครับมาแล้ว ก็คือครับผมก็สำหรับโชว์ที่เขาบอกในตอนจบเนี่ย ที่มันเป็นไม้กางเขนย้ายจากอีกข้างไปอีกข้างเนี่ยพี่ ก็คือ ฮัลโหลครับ yes โอ้ ไปเลยครับ ไมโฟน ได้ยินครับได้ยินครับ ฮัลโหล Okay, keep going. ฮัลโหลครับ sorry เวท ได้ยินแล้วไหมพี่ ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ let's go keep going please Keep going? พี่อ้น Okay. ใจเย็นมันกระตุก โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับข้ามไปก่อน ในตอนจบ โอเค ผม sorry Jun I think Jun have a problem about signal is จะอีกทีไหมจุนเดี๋ยวจุนเข้ามาอีกทีนะครับจุนเดี๋ยวจุนเข้ามาอีกทีนะครับจุนออกไปก่อนเดี๋ยวเข้ามาอีกทีครับสัญญาณไม่ดีครับ okay from that time from 91 is you are the part of any instrument So place? sorry, I was going to finish that story about 91. Yep. And if I'm going too long, just tell me to stop talking so you can translate. Yeah. What instrument you play? I played that baritone. time? I was Oh, a baritone baritone. player. Yeah. Yep. So with that 91 story, George came on the field at 10 o'clock at night, and things weren't working. And he said, "I have an idea. We're going to try it. We're going to stay here till it works." Yes. So he counted us all off in groups of 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. And he came with different groups and said, "Okay, you run that way. How far can you go? Okay, go 4 more steps. You guys spin around. You try this. You try that." So he was just trying all kinds of different things, and he let some of us make up our own things. And we got to about 24 counts before the end of the show, and George was not sure if it was going to work. So another friend of mine, a baritone player, he said, "Oh, why don't you just flip the cross to the other side?" So it's like, that's great. So it all worked, and we just kept playing with it. And at that time, it was nobody had done anything like that, and it was so fast, and so scary. The first time that we performed it was on a grass field in Arkansas, and it had rained a little bit during the day. Yeah. So by the end of the show, I think there were at least 10 players who had fallen and just kind of very dangerous. Very dangerous. Yes, I know. Yeah. I know that feel. I Ron, I will tell you. So I'm on. You are very good experience from that time, and I know it can have it can happen for the people who march very fast and slide with rainy. You know, it's very dangerous also. Yeah, really fun. For how about 92? Start of Indiana 92. Yeah, 92 was that was probably the best horn line that Star of Indiana ever had. Yeah. We had a lot of very mature players, and we had done very well competitively. And during DCI week, I think we went first, second, third. But the brass line was undefeated that year, and it was that experience for me at Star was where I really learned how to teach, and that's why I went there, was because of all the great teachers that we had. Yes, very good. Yeah. For I tell you, I really watch a lot of Carolina crowd, especially when I joined Madison Scout on 2007. But I'm not a part of a player any because of I'm too old. The thing that I can do is I just volunteer myself to make a metronome. Tick, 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 and stay with them. I got a lot of experience, and the one thing is that I can see is especially Carolina crowd on 2012 on 2013 is very big years.
how come you joined with a Carolina Crown on 2012? Well, Can you tell us? Yeah, this? I like to build programs. Yes. I spent 8 years at Blue Devils with Todd, Yes. and when we started Blue Devils in 1994, they weren't really known for marching well. They all through the 80s and early 90s, they played phenomenally, but they weren't really known for marching. So when Todd and I got there, we convinced them to focus on marching. And of course now Blue Devils have gone on to win, many titles, and all these things behind me are some of them. But so going from Blue Devils back to Vanguard as a caption head was a great experience for me to figure out how to be a caption head. And then being in the Midwest and like I said, living there, it was easier to go to Bluecoats. I had some friends who were there. And then when Carolina Crown called and made the job offer there, that was a good experience because Matt Harloff, who is the brass caption head, we marched in Star of Indiana together. And there were some other friends that I had done Star with. So what helped make Crown so successful right away when I went there is that Matt and I had the same philosophies, and everything that I tried to do marching wise was to help them play better. So we worked really well together. Yes, thank you. Now Jun come back. He have problem about internet. จุนไหวปะไม่ได้ฟังเนี่ย I have country internet. เฮ้ยอย่าโทษ country internet there is your telephone เปล่า So I just back from Hawaii. It's okay. Jun, I already bring Ron to the year of the golden age of Carolina Crowns, 2012. He said about experience that he got experience from the Blue Devil many years and joined with his friend. So did you hear? Do you want him to tell again? Do you want Ron to tell again about the story of this? Because of I just wonder that Ron is a brass player. Why he's interesting in about a visual, about a designing or many things about design. Why is you interesting this? Well, Ron? the reason I wanted to do I got job offers right away to teach brass and visual. And one of the main reasons I wanted to teach marching was because I was a high school band director for all those years. So I was doing music, 9 months a year. I was conducting and teaching and doing music. So for me, I wanted to do something different in the summer. Oh, cool. Not music. So it was a nice opportunity to turn that off and turn something else on and do music. Or do visual instead of music. Yeah, really good. It's not many brass player can do like the different kind of feel of another playing, another designing. But you are the first one that I see. I think it's like especially brass player. Okay, Jun will translate in Thai. โอเคครับก็เมื่อกี้พี่อ้นเขาถามว่าทำไมคุณรอนเนี่ยในฐานะคนเล่นเครื่องบราสเนี่ยทำไมถึงอยู่ๆมาสนใจในการเรื่องของทั้งเรื่องของการสอนมาร์ชิ่งแล้วก็เรื่องของการสอนวิชวลนะครับก็คุณรอนก็ตอบมาว่าจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยในโรงเรียนหรือว่าในไฮสคูลที่เขาสอนเนี่ยหน้าที่หลักๆเขานอกจากจะ conducting หรือว่าทำพวกเกี่ยวกับเรื่องของมิวสิกที่เยอะอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์เขาก็อยากจะทำอะไรที่เรียกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่คือในช่วงซัมเมอร์ก็อยากจะเปิดอีกปุ่มนึงในช่วงที่ทำงานปกติก็อยากจะเปิดอีกปุ่มนึง on and off อย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการแบบว่าไม่เบื่อแล้วก็ได้มีอะไรไม่จำเจนะครับผมครับซึ่งพี่อ้นก็พูดว่าหายากในการที่จะเป็นคนเครื่องเป่าแล้วก็ไปสนใจเรื่องเดินเพราะคนเครื่องเป่าส่วนมากจะสนใจมิวสิกใช่แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาทำเรื่องนั้นมากแล้วเขาอยากจะเพิ่มประสบการณ์เรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งจุนจะถามอะไรต่อไหมเชิญครับ Okay, Ron, so this is my favorite question. So what is your favorite drum corps in DCI? Favorite drum corps? Yes. Oh boy, I don't think I have a favorite drum corps. I have favorite years and favorite shows. Oh yeah. Okay. And for me, it's really. Do you have fantasy teams over there, like fantasy football or fantasy baseball? Oh,
Do you you mean know what that is? all star Like where we have here in the United States where we pick one person from one team, one person from a different team, and make our own kind of all star team. all stars. Yeah. So I think for me it's more I have favorite brass instructors. I have favorite drill writers. So I tend to follow people more than I follow drum corps. Right. That's great. So can we talk about it? Yeah, absolutely. Yeah. Sure. Okay. So what is your favorite show in DCI? My favorite show in DCI, I think for me, it was 2012 Carolina Crown, because that was my first year there, and that show was so incredibly hard. I don't think I've ever in 30 years taught or marched any show that was as difficult as that show, and to be able to get that mostly clean by DCI, I think was almost more special for me than winning a championship, just because it was so difficult. Oh, yes. Could you explain? I will open the video also. Do you hear the sound? Maybe you can explain about what point or the beginning and something very special on 2000. Sorry, it's 13, right? No, this is 12. 12. Sorry. Okay. So I don't know if this is the high cam the whole time, but if you watch this opener, near the end of the opener, there's a tuba player that pretty much runs from about the 20-yard line to the other 20-yard line, and he's taking a 3 to 5 step size the whole time and playing. So when we finally get moving here, it's non-stop for this whole opener. Right. Oh, unbelievable. Very tired. Yeah, like this is hard to play. Far apart. Yeah. Those big jumps, musical jumps like that. Yeah. When this starts moving, it's just nuts. And then we got to teach the rotating cube at the end, which was fun. Yes. And then also doing all this at the same time, that this was a whole different technique for the members that we brought. Myself and my staff brought to them that they had been used to. So besides the hard show, it was new technique. Yep. Okay. จุดแปลได้ไหมได้ครับพี่ต้องหยุดเสียง ได้ครับมันดังมากพี่ไม่รู้ว่ามันดังหรือเปล่า โอเคครับคือเสียงเพลง ปิดไปแล้วเสียงปิดไปแล้วครับ แล้วสัญญาณผมขาดไหมพี่เหมือนผมกระตุกจากพี่เลยขาดสัญญาณขาดครับโอเคได้พี่ครับผมพูดโอเคนะพี่เนาะได้ยินเนาะโอเคได้ยินครับก็เมื่อกี้ครับผมได้ถามคุณรอนเขาว่าขาดใช่ไหมได้ยินฮัลโหลครับ yes hello ยับจุน country internet โอเคครับ we hear you yeah you speak ไปแล้วเหรอได้พูดเลยผมลองอันนี้ดีขึ้นไหมพี่ดีขึ้นไหมดีขึ้นมาเลยก็คือโอเคเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงก็คือตอนเขาบอกว่าโอเคนะมาเลยทำอะไรดีเชิญครับพี่ได้ยินครับโอเคก่อนwe not hear you sorry จุน we not hear you จุน sorry yeah kick okay sorry I will explain a little bit นะครับก็เมื่อกี้ก็ถามคุณรอนนะครับว่าคุณรอนชอบปีไหนมากที่สุดนะครับคุณรอนก็บอกว่าก็จะชอบปี2012นะครับแล้วก็อยากให้ไปดูโชว์ช่วงท้ายเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีช่วงที่ดริลเนี่ยนะครับที่ทูบาเนี่ยเดินแบบช่วงท้ายเนี่ยเดินตลอดเลยแล้วก็มันต้องใช้เทคนิคค่อนข้างใช้เทคนิคค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เขาก็ภูมิใจในการที่ได้ให้ความรู้กับสมาชิกนะครับของ Carolina Crown เพื่อทำให้โชว์นี้มันสมบูรณ์ได้เป็นโชว์ที่ยากมากแล้วคลีนยากมากๆครับผมครับโอเคnext ครับ Ron yeah form เสริมพี่อ้นครับเชิญครับYeah แล้วก็เมื่อกี้
So more about 2012, or Yep. what would you like to hear about? Sure. Yeah, again, that was I really liked that year because, like I said, it was our first year being there, working with friends, introducing a new technique to Crown, teaching that really difficult show, and that moment at the end of the show when we got to teach the rotating cube, which kind of came back again the next year as the prism, the rotating prism in 2013. Yep. And then we did it again in 2015, but it was upside down. Yep. What the new technique that you changed for the Carolina Crowns 2013? Oh no 12. That's when I started at Crown. Was 2012. Yes. Yeah. Yeah. What technique is you think that is really new for the member? Well, Because marching is marching, but whenever there's a new staff, they do things a little bit differently. So for me, the technique that I've always taught and tried to adjust every year is to help them play better. So we did things differently than the previous staff had done. Not a lot, but a little bit. So a whole new staff. We didn't have anybody that was there in 2011 on the marching staff. So it was a brand new staff. With a hard show. So the students really did a great job of adapting and believing in what we were doing to make that be successful. Yep. Okay, translate. จุน โอเคพี่อ้นได้เนาะสัญญาณ ครับได้แล้ว โอ ค เครับ ครับก็ตั้งแต่แรกเลยก็คือตอนแรกถามไปว่าคุณรอนเนี่ยเขาชอบวงไหนในดีใจเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ตามวงไหนเลยเขาดูเป็นปีๆไปแล้วก็เขาจะเน้นไปที่การตามคนทำมากกว่าอย่างเขาสนใจในเรื่องของวิชวลก็จะไปในเรื่องของวิชวลเป็นหลักนะครับในปี2012เนี่ยเขาก็ชอบคาวมากที่สุดเลยเพราะว่าเป็นโชว์ที่ยากอย่างที่พี่อ้นได้อธิบายไปแล้วก็มีลูกดิวที่มันไม่มีการหยุดเลยเป็นนอนสต็อปแล้วก็มีทูบาคนนึงที่แบบว่าต้องข้ามฝั่งไปไกลๆมากนะครับทีนี้เมื่อกี้พี่อ้นก็มาพวกคำถามว่าแล้วเขามีเทคนิคใหม่ๆอะไรบ้างในการทำวงเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเทคนิคมาร์ชิ่งก็คือมาร์ชิ่งแต่ว่าที่เขาเปลี่ยนแปลงคือทำยังไงให้มันเล่นได้ดีขึ้นในความสมัยใหม่หรือว่าการเปลี่ยนไปของวงนะครับแล้วก็เขาจะมีแบบว่าคล้ายๆซ่อนในปี2012มีรูปนี้ในปี2013เอารูปจบอันนี้มาเริ่มในปี2013แล้วในปี2015ก็ยังแอบมีรูปของปี2013อะไรเงี้ยเป็นแบบว่าแอบซ่อนรูปดิวที่เขาชอบไว้อะไรเงี้ยครับผมโอเค keep going on be done yes one very good Any other questions for that year or next year? Yeah, I think for the very special show on 2013 เขาเรียกว่าอะไรนะ E12 MC square right E equals MC squared. Yes. Right. Okay. Just can you tell about that story? Yeah, that was another great year. We kind of built off of what we did in 2012, and the design team there was amazing. Keith Potter was the program coordinator. Leon May wrote the drill. Michael Townsend did the color guard, and I just got to teach. It was a really successful grouping because we all knew what we were doing. Like myself, even though I do a lot of designing for marching bands and drum lines, I had no desire to design for drum corps. All I wanted to do was teach. So we weren't getting in each other's way. Everything I did was to try to make Leon, the drill writer, look good while I was there. So it was a good grouping of people to come together and make that work. And I think that we took a lot of risks that year for music. It wasn't anything that anybody, with all the singing and all the different sound effects that we did. It was very new at the time for drum corps, and it was a big risk. It certainly could have flopped, but we had a lot of good performers and a lot of good players, and it really made that work. And we just kept changing and adapting and making things work all year. And we had a great group of students who were able to make things work as we continued to make changes and refine the show that year. จุนครับเชิญครับ And I think some of this, what you see. ครับผมครับพี่อ้นสัญญาผมขาดปะ ใช่ขาดครับ Yes Ron
2000. This year, what you see kind of here in the beginning with people running from place to place and then marching and then running. I think this was some of the beginning of what drum corps is now in 2020, 21. Where it's now drum corps has turned into a lot of staging, like where you stand in one place and play and then run or dance to another place, kind of like this. So this was kind of the beginning of that, getting away from drill. Like 2012 was a lot of drill. And this was a little bit more movement, more dancing. And then as the years have gone on, another 8 or 9 years later, you see a lot more of that now in drum corps. Yes. Okay, I'm waiting Jun for translate. Jun ครับทำไมจุน มายังพี่มายัง โอเคมาแล้วครับ Oh my god nearly my house Okay. so many raining Oh. storm is coming I'm sorry Yes. I just Yes. โอเคครับพี่เมื่อกี้พี่แปลเกี่ยวกับ E เท่ากับ MC2 square เสร็จแล้วพี่ ใช่อ่านยากมาก อ่านยากมาก E เท่ากับ MC square MC 2 อ่ะ MC ครับ square มันเป็นสูตรของไอน์สไตน์นะพี่เนาะเขา ครับผม ว่าเป็นปีที่เขาดีมากเลยก็คือเขามีทีมที่ดีแล้วก็เขาแค่สอนอย่างเดียวเลยเขาไม่ต้องแบบลงไปทำรายละเอียดเยอะคือเขามีทีมงานที่แบบว่าพร้อมแล้วก็ช่วยเขาในหลายๆเรื่องพี่ครับผมแล้วผมก็ขาดไปพี่ได้แค่นี้จริงๆเดี๋ยวเขาจะ จริงเหรอ ครับ โอเค next ครับ Ron I see a question in the chat. Yep, sure. How much does sure. the sound system cost at Crown? Sure. Way too much. I think, in my personal opinion, I think that drum corps is almost going too far with electronics. Yeah. And there's a saying, it's just because you can, it doesn't mean that you should. So I think just because they have the ability to put a big sound system out there and an expensive sound system and mic the brass players and have synthesizers, I don't know that they should do that because it's so expensive. And when I say expensive, like in US dollars, almost as much as a house. You can buy a house for what they spend on sound system. Yeah. And it's too much. And the problem I think that we see here is that high school marching bands try to copy what drum corps do, and it's too expensive. And for drum corps too, at the top end of the activity, like your top 6 or your top 12, they can afford that, but not everybody can. You know, places 13 through 20 or all the open class drum corps, they can't afford to do what the big drum corps do. And what people start to become used to hearing, they don't hear from the other corps, and I think it hurts them. Yep. โอเคจุนเชิญครับ ครับผม แปล เขาก็บอกว่า sound system พี่โหน่งถามมาว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายของคลาวในระบบเสียงเนี่ยแพงมากไหมใน1ซีซั่นคุณรอนก็บอกว่าจริงๆดัมคอในประเทศเขาเนี่ยมันมาไกลมากเลยกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์คือใช้จ่ายได้แพงมากสำหรับเรื่องการจัด เกินไป เนี่ยคือแกบอกว่าซื้อบ้านได้หลังนึงเลยคือแพงมากเกินไปเขาบอกว่าเฉพาะคลาว1ซีซั่นเนี่ยถ้าเอาค่าที่ใช้จ่ายเกี่ยวกับระบบเสียงแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าซื้อบ้านได้1หลังแล้วก็วงไฮสคูลในอเมริกาเนี่ยพยายามจะก๊อปปี้แล้วก็ทำซึ่งเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะเกินไปครับผมครับ very good question thank you very good question yes เป็นคำถามที่ดีครับ Hi Ron Yeah. Okay. Yes. So let's go. I have some. Okay. So when we sit down on the designer team and like, okay, this guy is take care about music, this guy is take care about percussion, this guy take care about visual, and we like a round table talking to brainstorm to make a new show. So I have question like, for your experience, do they think about music first or do they think about visual first? So which way they for the successful show, which way they choosing? I think there's lots of different ways to do it. Or just your experience? Yeah, I personally, I've done it several different ways, and it really just depends on the idea.
And I think with that 2013 show, it really started. It started with the music. You know, they wanted to do the Einstein on the beach, the Philip Glass opera that we did here in the beginning, and starting with the music, they kind of went backwards to get to the E equals MC squared idea based on Einstein, and then found other music to fit with that kind of a general theme. But I've seen it done all different ways, where you start with the music and kind of work outside to a visual idea, or you come with a good visual idea and find music to fit that, or start with the storyboard. Like, here's a title for a show. We have a good title, and let's find ideas to fit that. So I think any of those ways work well. It's just as long as everybody on the design team agrees how they're going to get there. Okay, translate. โอเคครับผมก็ได้ถามคำถามคุณรอนไปนะครับว่าคือปกติแล้วเวลาก่อนที่เราจะเริ่มทำโชว์สักโชว์นึงเนี่ยเราจะมานั่งตกลงกันหรือว่านั่งประชุมกันอย่างมีทีมของทำเสียงกับทีมของทำภาพอย่างเงี้ยครับว่าจริงๆเราอยากให้อะไรเกิดก่อนกันคือบางโชว์ทำจากภาพบางโชว์เอามิวสิกเป็นหลักผมก็ถามว่าจากประสบการณ์ของคุณรอนเนี่ยเขาเน้นไปที่ไหนในโชว์ที่ประสบความสำเร็จนะครับคุณรอนก็บอกว่าจริงๆแล้วมันเขาทำมาหลายแบบแล้วก็จริงๆไอเดียเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าว่าทีมดีไซน์เนี่ยจะตกลงยังไงอย่างปี 2013 เนี่ยที่เขาทำของคราวเนี่ยเขาก็มองไปที่มิวสิกเป็นหลักเอาเพลงที่ชื่อว่า Einstein on the Beach นะจะเป็นเพลงใหม่เป็นเพลงสมัยใหม่แล้วก็มาออกแบบในการแบบ backward ในโชว์เนี้ย backward design ออกแบบย้อนหลังไปจนในช่วงที่เขาคิดค้นทฤษฎี E เท่ากับเลยนะครับ MC2 เลยนะซึ่งผมตกเลขนะอันนี้ได้แต่แล้วเขาบอกแต่บางโชว์ก็ไม่เกี่ยวเลยบางโชว์ก็ออกMC square อะไรนะพี่ผมเรียนศิลป์คำนวณต่อไปก็มาเรื่องของในส่วนของชื่อบางทีก็ใช้ชื่อเพลงหรือว่าชื่อโชว์เนี่ยมาเป็นตัวกำหนดที่จะเอาดนตรีเข้าไปหรือเอาวิชวลเข้าไปดังนั้นก็แล้วมีได้หลากหลายแบบเลยครับในโชว์ที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าก็สามารถใช้ได้หลากหลายไอเดียแล้วแต่ทีมดีไซน์จะตกลงกันเลยครับผม yes แต่บ้านมีคำถามเลยไหมฮะ ผมอยากทราบว่าในอนาคตถ้าเกิดมีคนเขาอยากไปอยู่วงคาโรไลนาคาวต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์สมมติว่าผ่านช่วงโควิดไปแล้วครับจริงตอนนี้เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่ได้อยู่วงนี้แล้วอะไม่รู้จะถามดีไหมจะให้เขาจริงๆทำไงดีทำไงดีจุนเปลี่ยนคำถามไหมหรือว่าไงถามได้เนอะได้เดี๋ยวผมลองคุยนะผมคุย Professor Okay Ron Mr. Bai asked that how the student how Thai student join drum corps how can Thai students get involved with drum corps? Sure. Yes. I think because of last year with COVID and everything else, there's a lot more virtual things going on like this on computer and most drum corps for the last year have been doing everything online. So there's been camps online, there's been rehearsals online. You can submit your auditions virtually. So I think because you have access to videos now and being able to watch the technique that different groups use and the way the groups play and perform, yes, whatever group you want to be a part of, really try to observe their style and learn what they do. And when it comes time to audition, for me, it's never about do you look like we look, because I can change that. You know, for me, it's are you teachable? Are you able to change what you do to adapt to what we do? So how quickly can you pick things up? How quickly can you adjust whatever technique you bring to me visually? How quickly can I help change that? And how able to be part of the group are you? Because no matter what, everybody comes with different experience, and we all have to adapt a little bit to look the same and to sound the same. Yes. Also, especially about the situation in USA now, I think the American people is coming to the normal life right now.
It's getting there. Yeah, I don't know how. Yeah, I don't know how things are with like vaccines and whatnot where you're at, but I think we're a little over halfway where half of our population has been vaccinated, and a lot of people have had it. So that's we had a rough last fall in December, but we're kind of coming out of it. And DCI right now is planning on having a summer. It's going to be short. Most groups typically move in the middle of May and go all the way to August. And I think for the most part, people aren't going to start until July and do a very short spring training, the preseason where you're in place learning the show, and then like just 2 weekends of shows heading into DCI. So it's going to be different, but at least they're hoping there's going to be something. Yeah, and really nice to hear that about very good situation in USA now. And that means we can guess and we can hope that for the next season, everything will become back normal. We hope. Yeah. Yes. Okay. One question. This is in Thai. I'm not sure that you can read. I can't read that one. เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ just moment มาไม่ทราบว่าตอนนี้ทันไหมครับถ้าในอนาคตโชว์ของดรัมคอร์ในอเมริกาจะพัฒนาจะเปลี่ยนแปลงในทางไหนและจะมีอะไรใหม่ให้พวกเราได้ตื่นเต้น The question from Mr. Chaturong, he is a Thai band director, very famous band director. He said for the future show of the drum corps in USA, do you think it will be more developed and a lot of changing to any kind of style, or we will see something new in the future? Can you guess? Can you tell us? Personally, I hope that they go back to more drill. Just more from drill. my personal preference. I think, and I blame the Bluecoats. They're all friends of mine. But back in 2016, when Bluecoats won for the first time, they had no hats, and they did a lot of different things that year. So when something wins and it's successful, everybody tries to copy that. So after something changes, everybody rushes to do that for a while. And even with Santa Clara Vanguard, when they won in 2018, no hats, a very different kind of show, staged. They were all in different. They looked very different than they used to in previous years. But it was very successful. So everybody tries to copy that. So I hope that we can get back to more traditional drum corps. And I think that this summer being different and people not having the long 3 months of time to what we call produce something, like where there's an idea and you can, spend a month playing with, that 20 seconds of show and trying to make it work. I think the groups are going to have to do less of that and more things on paper, and do it once and clean it, not do it once and change it and work with it and adapt it. So I think this summer you're going to see more of that just because of the shortened time. So I think in the future, I hope that we do more of that. Yeah, I hope so. ก็เมื่อกี้ตอนช่วงที่จุนหายไปนะครับก็กำลังคุยกันถึงเรื่องของสถานการณ์ใน USA นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทราบดีว่ามันก็มีโคโรนาไวรัสนะครับก็ซึ่งทำให้ในปีนี้เราคาดการได้ไม่มากนักแต่ว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยมันก็ไปได้เยอะแล้วนะครับช่วงซัมเมอร์นี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่จะสามารถทำให้วัยรุ่น DCI ทั้งหลายอาจจะได้มาร่วมกิจกรรมกันมันอาจจะเป็นแคมป์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สั้นๆแต่ว่าคาดว่าในปีหน้าเนี่ยถ้ามันอาจจะเขาหวังว่ามันอาจจะได้ดูฟูลโชว์แล้วก็ฟูลทัวร์ซึ่งอาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็วัคซีนนะครับแล้วก็แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์จาตุรงค์เนี่ยก็ถามมาบอกว่าในอนาคตเนี่ยโชว์ของดรัมคอร์ในอเมริกาเนี่ยจะพัฒนาไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะครับก็เขาก็ได้ให้ไอเดียในความคิดของเขาว่ามันคิดว่ารูปแบบมันน่าจะหนักไปทางดริลนะครับซะเยอะคือพูดง่ายๆว่าเน้นการเดินมากขึ้นแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละทีมยังมีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับI think we will come back for your like I'm very confused I mean I'm very not confused I mean
I just wonder about your job on the visual. On the visual, especially you work for the visual for a long time, so long. And for when you come back to work in the high school that you're teaching, so you also do everything like in Thailand. Most of band director, they will do like one people teaching everything by themselves. So for you, when you stay in the high school, USA high school, the system of teaching is mean you have to you teach everything by yourself, teach alone, or you need some people help on high school. When I taught high school, I was the only visual person and the only music person. I had some help with percussion and some help with color guard. My wife is a color guard instructor. Oh, so right. She helped teach there too. But for me, with the way that I taught my high school and the way that I taught drum corps was exactly the same, the visual program. I didn't do anything different. I didn't do anything more with the drum corps. It was exactly the same information, exactly the same way of teaching. And I think when you look at drum corps stuff, I think people would be surprised because I don't do a lot of different basics exercises. I do just a few things, but try to do them very well. Rather than do a lot of different things, just pick a circle drill, box drill, and just do that all summer long and try and make it perfect, not do a bunch of different things. So the stuff that I did with the high school was exactly the same as drum corps. Oh, okay ครับเชิญครับคุณ ครับผมก็พี่อ้นก็ได้ถามว่าระบบการสอนของในอเมริกาเนี่ยก็คืออย่างพี่อ้นได้ถามแล้วว่าบางวงในไทยแบนด์ดีเรคเตอร์ก็จะทำทุกอย่างเลยสอนทุกเครื่องเลยแต่อย่างคุณรอนเนี่ยประสบการณ์ในการสอนไฮสคูลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคุณรอนก็บอกว่าวิธีการสอนในโรงเรียนก็คือเขาก็จะแบ่งกันรับผิดชอบนะไม่ใช่ว่าคนเดียวสอนทุกอย่างแล้วก็อย่างคุณรอนเนี่ยก็สอนเรื่องของมีการเดินบ้างก็มีเพื่อนมาช่วยสอนเปอร์คัชชั่นบ้างอย่างภรรยาเขาก็เล่นคัลเลอร์การ์ดเลยก็คือเรียกว่ามีการแบ่งหน้าที่แล้วคุณรอนก็แนะนำว่าการที่คนเดียวจะทำทุกอย่างได้หมดมันก็จะเรียกว่าค่อนข้างโหลดไปแล้วก็ไม่ทำได้ไม่ละเอียดนะครับซึ่งก็เป็นแบบเดียวกับการทำงานในดรัมคอร์ซึ่งก็จะแบ่งกันเป็นส่วนๆแล้วก็ต่างคนต่างทำของส่วนเล็กๆให้เพอร์เฟกต์ดีกว่าทำไปหลายๆอย่างแต่ว่าทำอะไรไม่เพอร์เฟกต์เลยครับผม Yes, I have 2 or 3 questions very important about. I saw you are at judging. About judging, you also to be like a adjudicate and also judging for many countries, also in USA, in Europe, and also in Asia. And also you are also training for the people who are interested for adjustment. So Yes. not adjustment. Okay. So what the idea of a Georgians to be a Georgians? So could you explain about this? Because of you are the one of the part of a instructor. Right. For me, when I first got into judging, it was when I was a young band director in California, and they asked me to be to serve on the board of directors. So part of my job was to create the manual, the booklet for how to do things. So I had to type everything in the computer, all of the judging sheets. So what helped me to learn how to judge was as I was typing everything into the judging, you see the ballot, the judging ballot, the judging sheet. Yeah. I was able to get a good understanding of how judging worked because I typed everything into the computer. So I looked at, this box looks like that box, looks like that box. It's just different words. Like this is okay marching technique. This is good marching technique. This is great marching technique. So just little things like that help me understand the judging system. And once I started doing that, and just my experience with being a band director and teaching visual, the hard part about judging is to get people to understand how they can improve with what they're doing, not just point at something and say, that's not good.
but why is it not good? How can it be better? That's the difficult part of the job. And that's why I always like to do different things in different times of the year. So when I taught high school, I was an administrator. And when I judge. In the summer, I teach. And then when I design shows, I'm a designer. So I think it's important to do different things, not just be a judge, not just be a designer. So there's a word in English, I don't know if it translates into Thai. It's called empathy, where it's where I have an understanding of what you're doing. So I can speak to you, even though I'm a judge, I can speak to you as a teacher. Even though I'm a judge, I can speak to you as a designer. So that's I think the most important thing about being a judge is having that empathy across the table. Yep. I love that word for empathy is โอเคอาจารย์ชุนแปลได้เลยครับ ครับผมก็พี่อ้นก็ถามเรื่องการตัดสินนะครับ ว่าประสบการณ์เขาเป็นยังไง แล้วก็เขาก็ให้ข้อคิดดีๆมาด้วย ก็คือเอาประสบการณ์ก่อนก็คือเขาเนี่ยเรียนรู้การตัดสินก็คือจากการที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่แคลิฟอร์เนียช่วงที่เป็นแบรนด์ดีเรคเตอร์ก็มีการแข่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมาให้คุณรอนเนี่ยเป็นคนพิมพ์เก็บข้อมูลพวกนี้ในคอมพิวเตอร์เวลามีแข่งมีอะไรเงี้ยคุณเราก็จะเห็นคะแนนของหลายๆคนว่าอ๋อคนนี้อยู่บล็อกนี้นะคนนี้อยู่บล็อกนั้นนะและไอ้ความแตกต่างนิดเดียวของการให้คะแนนเนี่ยก็จะเห็นเขาเรียกว่าเห็นข้อความที่ส่งจากกรรมการไปหาคนแข่งด้วยเช่นแบบนี้หันแค่นี้คือดีนะอันนี้คือ good นะอันนี้คือ great อันนี้คือดีมากๆไอ้ความแตกต่างพวกนี้ก็ทำให้เขาเริ่มเข้าใจในระบบการตัดสินแล้วเขาก็เริ่มเรียนตรงนั้นมาเขาบอกว่าส่วนยากที่สุดเนี่ยของการเป็นกรรมการคือไม่ใช่ไปชี้แค่บอกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีส่วนยากของมันก็คือการที่ไปบอกว่าถ้าไม่ดียังไงล่ะมันจะปรับปรุงตรงนั้นยังไงพูดเรื่อง how พูดเรื่อง why แต่ไม่ได้ไปบอกว่าอันนี้ good อันนี้ bad นะก็คือเขาพยายามอธิบายตรงนี้แล้วก็ความยากในงานของการตัดสินก็คือสิ่งที่เขาเรียนรู้ทั้งสองด้านก็คือว่าอย่างในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาเป็นคนไปสอนแต่ในช่วงเวลาปกติที่ไฮสคูลเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินดังนั้นเขาจะเข้าใจมีศัพท์คำหนึ่งของภาษาอังกฤษคือ empathy แปลว่าความเห็นอกเห็นใจเนี่ยไอ้ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันจะเข้าใจว่าเวลาเราเป็นคนออกแบบแล้วเราจะออกแบบโชว์เนี่ยทำยังไงให้กรรมการเขาซาบซึ้งแต่ก็เช่นเดียวกันเวลาเขากลับไปเป็นคนตัดสินในช่วงอีกช่วงนึงของฤดูกาลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเข้าใจว่าจะพูดอย่างไรให้คนที่มาแข่งขันเนี่ยรู้สึกว่าจะพัฒนาขึ้นไปได้อย่างไรไม่ใช่แค่บอกว่าดีหรือไม่ดีอันนี้ก็เยี่ยมมากนะครับครับผม Yes very good translator we have a question for ยาวจุนแม่งเก่งว่ะพี่แม่งแปลไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่สามารถรวบรวมได้คือพี่เข้าใจเองได้for the next question from band director his name is นัฐการนะครับhe said I would like I typed that into Google Translate. I saw his question. Yes. He asked what the heart of a show is, what makes a show successful. Oh, cool. Yes. Yeah, I think I want that. I can read Thais. Cool. You asked before what does it start with? Music? Does it start with music or does it start with visual? And I think what makes a show successful is the people believe in what they're doing. What I see a lot of when I judge international groups is that they try and do something that they saw in the United States. Like they try and play music that they heard from the Blue Devils. So they try and do a visual idea that they saw with Carolina Crown. And I think that if people have the opportunity to create something and believe in what they're doing, like you find a piece of music that you listen to that you really love, you really like, or you have a visual idea like 1,000 Cranes or something Japanese, and you really believe in that idea. Those are the most successful shows, not the ones that try and copy something or the ones that try and look like somebody else. But just find something that you love and find something you believe in, and design to that. Don't always try and copy somebody else, but find something that you love, and whether you start with a visual idea or you start with a music idea, just do what works for you. Yeah, very good. ครับผมก็คุณ
คุณนัฐการถามมาเรื่องการประสบความสำเร็จในการออกแบบโชว์ใช่ไหมครับคุณลองเขาสรุปให้สั้นๆว่าคือต้องมีความเชื่อในไอเดียของเรา ก็คือไม่ใช่แค่ไปมองคนอื่นว่าคนอื่นทำอะไรแล้วมันดีกับเขาเรามองว่าเราจะทำสิ่งใดแล้วมันเป็นความเป็นเราสมมุติเราเชื่อในการจะทำโชว์เกี่ยวกับตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นก็ทำเลยคือไม่ต้องไปแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ว่าก็ให้มีความเชื่อแล้วก็บางอย่างก็คือมันจะไม่เวิร์กกับบางคนแต่มันก็จะเวิร์กกับอีกคนดังนั้นก็ให้มีความเชื่อในสิ่งที่เราจะออกแบบครับแล้วก็เน้นไปที่ว่าไม่เน้นไปลอกเลียนแบบใครหรือว่าไปดูคนอื่นทำในสิ่งที่เราเชื่อครับผม Yes, Ron, I have a question very important because of you are doing a lot of designing for the drum corps and a lot of show. So the question is, how do you train yourself? How do you get more input your new ideas to practice? I mean, practice to get more idea because you have a lot of show and a lot of things to do about design. Please. Yeah, for being a drill designer, drill writer, what helped me most of all, I think there's two very different things. Most of the designing in the United States is done on Piware, computer software, and there's two things. You have to learn how to use the computer software, and then you have to learn how to be a designer. So if somebody wants to start writing drill, I don't recommend that they design on the software for the first time. That's two very different things. What I was lucky enough to do when I was teaching Santa Clara Vanguard, Myron Rosander, who was the drill writer back then, he wrote drill by hand. So what he would do is he would write the drill by hand, and then he would send it to me, and I would put it in the computer. So I would take his pictures and put them in the computer. So that really helped me to learn the computer program because I wasn't designing. I was just doing the computer program, and which was very separate from designing. So I think if somebody wants to learn how to write drill on the computer, the best thing to do is to take somebody's drill and put it in the computer. When I was teaching high school music, I did the same thing. When students wanted to compose on the computer, the first project I had them do was I gave them the front page of a score, of a musical score, and I said, put this in the computer. Go make your computer screen look like this. So they didn't have to worry about composing. They only had to worry about the program. And then when they learned the program, they could design. Because it's very hard to learn both at the same time. โอเคครับก็พี่อ้นก็ถามว่าแล้วเขาเนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับในเรื่องของการเขียนดิวนะครับคุณรอก็แนะนำว่าคืออันดับแรกเลยสำหรับเขาเนี่ยความยากในการเขียนดิวเนี่ยสำหรับตัวเขานะครับก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ก่อนเพราะว่าถ้าเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ได้เนี่ยเราก็สามารถทำอะไรที่ซับซ้อนขึ้นไปได้เขาก็พูดถึงซันตาคาร่าแวนการ์ดนะครับในปีที่เขาไปร่วมสอนกับคุณลอนเซนเดอร์ซึ่งเป็นคนเขียนดิวคุณลอนเซนเดอร์เนี่ยเขาเขียนดิวด้วยมือก็คือในซันตาคาร่าแวนการ์ดในยุคที่เขาไปสอนในปี1993ในยุคแรกๆก็คือจะเขียนดิวด้วยมือดังนั้นคุณลอนจะเป็นหน้าที่เอารูปที่เขาเขียนด้วยมือเนี่ยมาพิมพ์ลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นก็คือเขาก็เลยบอกว่าความยากของการสอนเด็กๆเนี่ยอย่างในไฮสคูลที่เขาสอนเด็กพิมพ์โน้ตเนี่ยสอนเรื่องการแต่งเพลงเนี่ยเขาก็จะให้เด็กเนี่ยให้กระดาษโน้ตไปแผ่นหนึ่งแล้วบอกว่าพิมพ์ให้มันเหมือนอันนี้ก่อนคือหัดเด็กให้ใช้ซอฟต์แวร์ก่อนพอใช้ซอฟต์แวร์เสร็จแล้วค่อยมาสอนก็เรื่องว่าจะทำอย่างไรให้แต่งเพลงได้นะคือเขาค่อนข้างเน้นเป็นในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ก่อนดังนั้นก็ให้เน้นในเรื่องสอนโปรแกรมการใช้งานพวกเพลงพวกนี้ก่อนเพลงหรือดิวก่อนครับผมครับI see a question in the chat about asking different design materials on how to for inspiration. A question down there. Yes. Yes. There's a great book, and you can find it online if you do a Google search. It's called Picture This. Is the name of the book, and the author is Molly Bang, Bang. That's a great. It's a super easy to understand book, and it takes the story of Little Red Riding Hood, and it talks about different ways to design, like how to focus on color or size or shape. Or it's a really easy to understand book, even for Thai people in English.
but it's Yep. very, very helpful to learn how to Yep. design or judge. Okay, yes. Ron, I need you help to type to private chat so I will can find. I'm not sure I can spell. I'm not sure I will spell wrong. Yep. ครับ Thank you. Thank you. Very good. ครับ คุณจตุรงค์ถามมาว่า แล้วคุณรอนเขามีแรงบันดาลใจยังไงเกี่ยวกับ หรือว่ามีงานศิลปะที่เป็นวัตถุดิบอะไรมาใช้ในมาร์ชิ่งแบนด์บ้างเขาก็แนะนำหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือ Picture Disc ป่ะพี่ แต่เดี๋ยวเขาจะสะกดแบบถูกต้องให้โดยคุณ Molly คุณมา Molly นีแบง Bank ค์เป็นคนเขียนหนังสืออันนี้ ในหนังสือก็จะมีทั้งภาพเสียงรูปแล้วก็หลายๆอย่างที่น่าสนใจ เอาไปใช้เกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่องของภาพเสียง ภาพแล้วก็รูปร่างแล้วก็สีสันอะไรพวกนี้ได้ครับเดี๋ยวพี่อ้นจะพิมพ์ไว้ให้ครับผมแชร์เลยได้เลยครับแป๊บนึงครับ ได้ครับ มันคืออย่างนี้ครับ หนังสือหน้าตาประมาณนี้นะครับ Yes, that's it. Yes Molly Bank นะครับ Molly Bank ครับคุณมอลลี่แบงค์ โอเค Yep โอเคครับ Okay next the next question from คุณนิธิพรคุณนิธิธรI think Ron can read Thai easily Is that about asking about how to get involved with DCI with COVID? How Yes. you can read it? I'm surprised. We cannot talk Thai behind you now. No, I'm cheating. There's I copied the Thai text and I type it into Google Translate. Yeah. yeah I see. So yeah, the question about how to get involved with COVID, it's hard to say right now. Just when things are going to open. I think I just saw yesterday that Americans are going to be able to travel to Thailand this summer and into the fall without quarantine if we have the vaccine. So I don't know right now if things are going to get better. I hope they are. How are things for you in Thailand with vaccines? Are you able to get vaccinated yet? Yeah. not yet July. Yeah. July? But some people now they got shot, but gonna be like a front line of the doctor, Right. something like that. Yeah, but for the people like us, we're gonna get in July. Yeah, it was kind of the same with us. We started that in January, and now it's to the point where anybody can go in and get one if they want it. So I think that's going to be how we're going to get back to normal, is everybody getting vaccinated. They're talking about, for us, being able to travel to Europe or travel to Thailand if we have our vaccine card. So that will allow us to move back and forth. So I just hope that things will be back to normal, that Thai people can come to the U.S. and be part of all this again. ครับ ก็มีน้องถามมาเรื่อง audition DCI นะครับในช่วงโควิดเขาก็บอกว่าเป็นคำถามที่ยังตอบไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าหลายๆสถานการณ์มันยังไม่สรุป แล้วก็อย่างถ้าเกิดเขามีข้อสรุปออกมาเช่นแบบว่าเขาสามารถมาไทยได้ใครฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วสามารถมาไทยได้โดยไม่ต้องควอรันทีนอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นหรือทางเราเองเราได้วัคซีนเรียบร้อยเมื่อไหร่ไปทางเขาได้โดยไม่ต้องควอรันทีนอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถตอบได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับเมื่อกี้เขาก็เลยถามผมว่าแล้วที่ไทยฉีดวัคซีนกันเมื่อไหร่ผมก็บอกว่ายังไม่แน่ใจเลยน่าจะสักกรกฎานี้น่าจะเริ่มกันเข็มแรกสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่จริงๆเราฉีดสำหรับคนปกติไปแล้วครับผม Yes, I have one more question about the family, for your family, especially you have children. I mean daughter, 2 daughter. How do you teach? How do you teach them? Do you give them free for the idea to decide to study music or to decide to study dance or anything about marching band? Right. Yeah, we decided very early on that we were not going to force them to do what we did or not push music on them. They both decided that they wanted to play. My oldest daughter played oboe and my youngest daughter played bassoon. And my oldest daughter did choir also. She sang and was part of what they call show choir, performing and dancing. And my youngest daughter did color guard in high school. So since they graduated, they're both in college now. They're not currently doing drum corps or performing, but they enjoyed it. It was part of their high school experience. And I'm glad that
My last 2 years of teaching high school, I moved schools so I could be the teacher where they went. So it was very special for me to be able to be their high school band director, and for my wife to be able to teach them color guard. So that was a good experience for our family. Yeah, very cool. โอเคครับ Thank you. พี่อ้นก็ได้ถามเรื่องอ่าถามเรื่องครอบครัวของคุณรอนว่าแล้วอย่างเงี้ยคุณรอนให้ลูกเนี่ยเล่นดนตรีหรือเปล่าหรือว่าไปสอนหรือว่ามีวิธีอย่างไรให้ลูกเล่นดนตรีใช่ไหมครับคุณรอนก็ตอบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปบังคับอะไรก็ปล่อยลูกเลย ก็คืออยากจะเรียนอะไรก็เรียนเขาก็มีลูกหลายคนใช่ไหมครับบางคนก็หัดเล่นโอโบแล้วบางคนก็เล่นบาซูนบางคนอย่างคนโตเนี่ยก็ไปร้องเพลงนะครับแล้วก็เคยเล่นคัลเลอร์การ์ดอยู่ในโรงเรียนด้วยแต่บอกว่าช่วงที่เขารู้สึกประทับใจกับครอบครัวเขามากที่สุดก็คือช่วงปีที่ลูกเขาคนหนึ่งเนี่ยเรียนอยู่ในไฮสคูลแล้วก็ไปเป็นแบรนด์ไดเรคเตอร์ที่นั่นด้วยแล้วภรรยาเขาเนี่ยก็ยังไปสอนคัลเลอร์การ์ดในวงของที่ลูกสาวได้เล่นอยู่ด้วยก็เป็นความรู้สึกประทับใจของเขาเกี่ยวกับครอบครัวเขาครับ Yes. I have one thing for the about your careers, especially about Stanbury. Yes. So this is kind of entrepreneurship to for your skill like designer to help Stanbury. And are you still working there? Yeah. Like I said, I was a high school band teacher for a long time, and Yes. I still had about 15 more years until I could retire to stop teaching in high school. Oh, And so looking ahead at that time, I had some friends who were working at Stanbury, and I knew them from being at Bluecoats and helping design the Bluecoats uniform before I went to Crown. And there was a couple of people that were older gentlemen who were retiring from Stanbury. So Stanbury came to me and made me an offer to work full time for them. And at that time, my wife and I were talking about maybe when we retired, we could move to Hawaii, buy a house there, in 15 years. Yeah. So when Stanbury made the job offer, because of it being mostly on computer and a little traveling for trade shows here and there, we were able to move to Hawaii about 15 years before we planned to. And for me to start a new career designing and selling uniforms. So Yeah, it was really a nice, I was able to make the change. We were able to make the move. My daughters were fine with moving to Hawaii and continuing high school there. So we just decided to give it a try. That's one of those things in life where, like I decided there would always be a classroom that I could go back to teach if I needed to. But an opportunity like this might not ever come along again. So we decided to take it when we could. Yeah, I think in the future maybe some marching band, Thai marching band will interesting to tell you to ask you to design for them. I hope so. Yes. Yeah. จันจุนเชิญ โอเคครับก็พี่อ้นก็ถามเกี่ยวกับงานเรื่องด้านการออกแบบชุดยูนิฟอร์มนะครับเพราะว่าอาจารย์รอนเนี่ยทำงานให้กับบริษัท Stanbury นะครับแล้วก็อาจารย์อ้นก็ถามว่าคุณรอนยังทำงานอยู่ด้านนี้ไหมคุณรอนก็เล่าว่าหลังจากเขาสอนวงโยเนี่ยมา15 ปีแล้วนะครับเขาก็เกษียณตัวเองมานะครับแล้วเพื่อนเขามีเพื่อนของเขาเนี่ยครับก็ช่วงที่สอนที่คราวที่บูโคสเนี่ยผมก็เจอเพื่อนในกลุ่มนั้นก็แนะนำให้รู้จักกับบริษัท Stanbury บริษัทเขาก็เสนอข้อทำงานมาบอกว่าเนี่ยมาทำงาน full time กับเขาไหมคุณรอนก็เลยตกลงนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เขาจะได้ท่องเที่ยวด้วยได้ออกแบบด้วยแล้วก็ได้เวลาการจัดนิทรรศการจัดชุดอะไรเงี้ยก็จะมีไปตามเมืองต่างๆเนี่ยเขาก็ถือว่าแล้วก็ในช่วง15 ปีที่เขาสอนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบอยู่กับที่เยอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนว่าเป็นโอกาสหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ได้เจอคนมากมายด้วยครับผมสรุปแบบนี้ Yes thank you very good จุนมึงแปลได้ไงมันเยอะมากมันเยอะมากแปลได้ไงวะโคตรเก่งเลยYeah very good Ron อาจารย์จุนProfessor Jun is very good translator. He can remember everything that you said, but I cannot. He don't have good phone. He needs sponsor. I talk very fast. I'm sorry. Yes, I have one. Which design that you think is your favorite design for the drum corps? Which design? What for the drum corps? I mean, did you do for Carolina Crowds? For Blue Stars or any?
Carolina Crown, Michael Cesario is the main designer for Fred J. No, it's a different company that sells and sponsors Carolina Crown. Yeah. But when I first got started with that, when I was at Bluecoats, and it was before they went to the costumes. You know what we now call costumes, where it's different every year, and it's not. You know, I think these days with drum corps, you can't tell who's who. If you didn't hear the announcement, I don't know. Is that Santa Clara? Is it Bluecoats? So it's that is one thing too that I hope that we kind of come back to, is that you can recognize the groups a little more. You know, Blue Devils do a very good job of that. They look like the Blue Devils every year, even though they change a little bit. So I hope that there's a return to a brand recognition where you can tell that's the Madison Scouts, no matter what they're wearing. So we've gone too far the other way to costumes. Give me back my Phantom Regiment โอเคก็คุณพี่อ้นก็ถามว่าแล้วชอบชุดที่ออกแบบที่ไหนที่สุดอะไรเงี้ยก็บอกว่าแต่จริงๆที่คราวเขาไม่ได้เป็นคนออกแบบนะครับก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งของคุณซัสริโอที่ชื่อว่า SJM นะครับก็อีกบริษัทหนึ่งแต่ที่เขาออกแบบก็จะเป็นที่บูโคสแล้วเขาก็ตอนนี้ที่เขาแนะนำก็คือว่าการออกแบบชุดวงโยเนี่ยอย่างบูเดวิลทำหน้าที่ได้ดีมากคือว่าจะเปลี่ยนไปในปีละนิดแต่ยังไงเราก็ดูออกว่าเป็นบูเดวิลแต่ตอนนี้หลายๆวงแบบมันเป็นคอสตูมไปแล้วมันละทิ้งความเป็นดัมคอไปเยอะคือเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าวงนี้วงอะไรกำลังเล่นอยู่ถ้าดูจากชุดเขาก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้กลับมาคือยังมีเอกลักษณ์ที่ดูรู้ว่าเป็นวงอะไรแต่ก็มีความใหม่มีความแปลกใหม่มีความโมเดิร์นนะครับครับผมRon, I think behind of you, I can see many of award behind of you. Can you bring and explain each one? Let's see. Yeah, a lot of things like drum corps and DCI and many things. These up here, all the plaques are outstanding visual awards. Yep. So the ones on the bottom down there, those are with Carolina Crown. These up here are with Blue Devils. Yeah. Best visual. These are how to get down there. Let's see. Let's see. Sorry. Yeah. I'll bring them over. Hang on. Sorry. It's okay. I've been lucky enough to be part of 3 different drum corps that have won world championships. Starving Indiana, 1991. At Blue Devils, we won 4, and then at Carolina Crown. So these are all the. Blue Devil ปีอะไรนะ2004อ่ะไม่ทันที่เมื่อกี้ ฟังไม่ทันเหมือนกันไม่ทันเหมือนกันแต่ผมทันสตาร์กับคาว DCI rings. Wow. So 6. Yeah. Ron, big fan. Ron, sir. Big fan. Yeah. Which year you won with BD? What's that? Which year you won with the BD? 1991, Starve Indiana. Yeah. Blue Devils, 94. 94. 96. 97. 97. And 99. 99. And 2013 Carolina Crown. 13 Crown. Okay. Yes. Okay, then, Ron. Yeah. I think it's one question Mr. Jatulong asked you, so I think you can read Thai. Let's see. Which band performance do we change the world and change the trend in that area? Yep. Yeah, that's a good question. Like I mentioned before, I think we'll go a few years and then somebody will do something so different that everybody copies them. Like with Starve Indiana, when we did that cross to cross stuff, I think that really started everybody's tried to do crazy drill, and people have tried to copy that even today. People try to do, yeah. Every drum corps I've been at, all the different designers say we just need some of that cross to cross stuff at the end of the show. So they try to copy that from 30 years ago, and then at Blue Devils, we started to really focus on excellence and being clean visually, and that was kind of the next trend. And then you saw the Bluecoats come along and take the hats off, and everybody tries to do that. And costumes, where it's different every year based on what the theme of the show is.
or electronics. So Yep. everybody's always asking, or even things like color guard. I think one of the biggest things when you were showing videos from before, if you look at the end of 1991 Star of Indiana, the color guard is just in one big arc behind the winds, and the winds are doing all the drill. Now the color guard is very much integrated or inside of everything else. So that's you can't put the color guard behind anymore. They have to be a part of the show and part of what's going on. So I think what you see now is because of all the multi cameras where you can do close-ups, like the kid in Bluecoats who winked at the end of the show a couple years ago and looked at the camera and winked. We see a lot more focus on close-up things because of the cameras. So what's going to happen next? I don't know. Will COVID change things, and will it go back to what it was before, or will it be even more staging and less drill because of time? So I'm going to be really interested to see what happens in the next 2 years because of what's going to happen this year, what has to happen this year because it's so short on time. Yeah, very โอ good เคครับ idea. Yep. ก็คุณชาตุลงค์ถามมาว่าเนี่ยมีการออกแบบไหนบ้างที่เปลี่ยนโลกเปลี่ยนเทรนด์เขาก็เล่าว่าจริงๆแล้วเขาคือในโลกของดรัมคอร์เนี่ยใครที่ทำอะไรดีเนี่ยคนอื่นก็พยายามจะทำตามเขาบอกว่า30ปีที่แล้วเนี่ยปี1991 Star of Indiana เปลี่ยนรูปจบที่เป็นไม้กางเขนที่เปลี่ยนจากข้างนึงไปอีกข้างนึงหลังจากนั้นนี่คือเทรนด์แรกที่ทุกคนพยายามทำดีลยากๆทำดีลที่เรียกว่า crazy ก็คือยากหลังจากนั้นใน Blue Devil เนี่ยก็เริ่มที่จะแบบทำวิชวลให้มันสะอาดให้มันคลีนเป็นรูปที่แบบชัดเจนเนี่ยทุกคนก็เริ่มทำตามนั่นเป็นเทรนด์ต่อมาเสร็จแล้วเริ่มมีการเอาหมวกออกอย่างบูโค้ดของเขาเนี่ยก็มีการเอาหมวกออกในปีที่เขาไปสอนก็จะเริ่มมีคนทำตามแล้วก็มาเรื่องของเทรนด์ของคอสตูมที่คอสตูมเริ่มเปลี่ยนไปคือโชว์อะไรก็ใช้คอสตูมแบบนั้นไม่ได้ไปยึดถึงรูปแบบของชุดแบบดั้งเดิมแล้วการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายก็มีการเปลี่ยนไปเขายกตัวอย่างว่าอย่างคราวเนี้ยเมื่อก่อนสมัยก่อนคัลเลอร์การ์ดเนี่ยไม่อยู่ข้างหลังวงก็แบบเรียกว่าจะไม่สามารถเข้ามาแทรกในวงเนี่ยคราวนี้คัลเลอร์การ์ดแทรกไปทุกที่ทุกอนูของโชว์ก็เป็นเทรนด์ใหม่นะแล้วก็ในเรื่องของกล้องด้วยกล้องสมัยใหม่มีการโคสอัพเข้าไปสมัยก่อนดัมคอร์จะถ่ายได้ไม่กี่มุมแต่ยุคใหม่ๆเขาก็ยกตัวอย่างบูโคสปีนึงเรียกว่าถ้านักแสดงในสนามนี้มองเข้าไปที่กล้องเลยเพราะกล้องมันโคสอัพยุคสมัยนี้มันมีเรื่องของการโคสอัพของกล้องส่วนในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของเทรนด์ของโควิดเนี่ยจะทำให้เขายังตอบไม่ได้อย่างแน่ชัดว่าอาจจะด้วยเวลาที่มันน้อยลงเราอาจจะได้ดีลที่น้อยภาพลงหรือว่าเทรนด์บางอย่างที่จะทำให้ต้องการออกแบบที่ฉลาดขึ้นโดยใช้เวลาที่น้อยลงเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะกลับไปสู่ความเป็นดั้งเดิมหรือจะมีความแปลกใหม่ออกมาแต่เขาบอกว่าเวลาน้อยลงจะต้องทำอะไรได้น้อยลงอยู่แล้วครับก็พยายามกันไปครับผมครับโอเคก่อนที่เราจะจบกันไปวันนี้นะครับเนื่องมาจากว่าก็แม่งก็เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วครับพี่น้องครับแล้วคนดูก็ขอบคุณคนดูที่ยังนั่งดูกันอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ลาสมากๆเลยผมก็เลยอยากจะให้คุณรอนเนี่ยเขาช่วยแนะนำว่าจะสามารถติดตามผลงานเขาได้อย่างไรนะครับ Hey Ron could you please introduce your website for the Thai people who can follow your work and your many job in here and contact you directly. Yeah, it's just my website is just my name, ronhardin.com, and you can find my biography on there. There's some examples of what I do for drill riding. The very last tab is some uniform things. There's some pictures of myself and my staff when we taught Carolina Crown on there. So there's a little bit about me and what I do, and that website's primarily set up for drill design, and how to contact me for that. There's some samples of what I've done on YouTube, some uniform things and ways to get a hold of me. So if anybody ever wants to reach out, I'm more than happy to, answer questions or, help if the new designers want to get involved in the activity or help with judging, or if anybody would like to have me help consult or design with their programs. I'd love to be a part of any of that. Yeah, really. Thank you, Ron. And if somebody asks me would like to learn how to design a drill design, is that possible to have like an online course or something for Thai student? Absolutely. Yeah. Email is probably best.
or Facebook message, either way to get a hold of me. But I really I enjoy helping young people and helping people who are new and excited about things. So I'm happy to answer questions anytime. Yeah thank you so much Ron โอเคจุนแปลเลยครับ ครับก็พี่อ้นก็บอกให้คุณรอนแนะนำผลงานนะคุณรอนก็แนะนำเว็บไซต์นี้เข้าง่ายมากก็คือ ronhardin.com ในนั้นก็จะมีทั้งเรื่องของชุดเรื่องของการออกแบบดิวเรื่องของทีมงานที่เขาเคยสอนมาด้วยประสบการณ์ของเขาแล้วก็เขายินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็แก้ปัญหาให้แบบว่าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวงโยเรื่องอะไรเงี้ยก็พิมพ์อีเมลมาถามเขาได้เลยนะครับแล้วก็พี่อ้นก็ถามเรื่องออนไลน์คอร์สใช่ไหมครับก็บอกว่าอีเมลเขามาหาเขาได้เลยครับเขายินดีที่จะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้คำปรึกษาเรียกไปเป็นกรรมการหรือว่าจะช่วยออกแบบโชว์อะไรเงี้ยก็คุยกับเขาได้เลยโดยตรงครับผมครับ And I think thank you I think I'm coming back to Thailand in December to judge maybe in Sisaket. So yeah, if I come back, maybe we can set something up, a day before or a day after to help as well. Yeah okay ครับก็ช่วงธันวาอาจารย์เขาอาจจะมาตัดสินที่ไทยนะเพราะว่ามีตารางจองตัวไว้อยู่ถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวเราก็มาคุยกันช่วงนั้นได้Yes, very good. Yeah, me and Professor Jun very appreciate for your for your information and many things to help us to know and open the world. And we hope to invite you for next time coming back again to enjoy us and talk about many things about marching band. Anytime. Okay. Yeah. Thank you so much. Oh, thank you for having me. Right now, yeah, thank you. Right now you for in sharing Thailand, your knowledge. Yeah, thank you. Now in Thai is we already midnight, so thank you of the people who watching our live talk. So we will see you soon in the future. Before we the end of the talk, so I would like to thank you. Sponsor our sponsor we have sponsor นะครับ first of all นะครับอันแรกเลยนะครับก็คือInter Music นะครับขอขอบคุณนะคุณกบนะครับคุณวิเชษฐ์วงศ์อริยกวีนะครับที่สนับสนุนเรานะครับในการถ่ายทอดนะครับและก็นี่เลยครับ Percussion House นะครับโดยตีแบงค์นะครับธนสิทธิ์ครับและอย่าลืมเลยครับ Easy Learn Music นะครับแอปพลิเคชันที่นักเรียนดนตรีควรมีติดสมาร์ทโฟนไว้นะครับสามารถไปโหลดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเรียนดนตรีนะครับและนี่ครับตะไบไม่อยู่นะครับตีเล็กนะครับมีใครไอ้จุนตีเล็กเลยเนี่ยไม่ได้ขนม โอเค พี่ตีเล็กนะครับโอเคครับแล้วก็ครับขอบคุณโมเน็ตนะครับที่สปอนเซอร์เรานะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ BMW นะครับก็คือ Best Music World นะครับโรงเรียนสอนดนตรีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะคุณรอนฮาดินนะครับ Visual Design นะครับใครที่มีความสนใจนะครับอยากจะให้คุณรอนช่วยออกแบบภาพแปรขบวนหรือชุดวงโยนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับที่รอนHardin Design นะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็ Good night นะครับวันนี้ตะไบเข้าห้องน้ำSee you bye bye yeah thank you so much have a good day good night yes good night yep